Helo, croeso nôl i'r campusau y coleg. Dim ond gair bach i'ch atgoffa am y pwysigrwydd o wisgo gorchudd wyneb a cadw pellter cymdeithasol o ddau fetr, oddi wrth, adrannau ac grwpiau eraill o fewn y coleg. Mae hyn mwyn eich cadw chi a'r pobl o'ch cwmpas yn ddiogel o unrhyw drosglwyddiad. Diolch yn fawr, mwynhewch yr astudio Terry, Llywyddion Undeb y Myfyrwyr. Hi, it's Derwen, FE Student Union President here at Coleg Llandrillo. Just wanted to welcome you all back to the new term and remind you to keep following the COVID control measures, like wearing a mask and following the one-way system. Hope you all have a nice term.